guys, Happy New Year! So karon nag-prepare ta sa food para sumaw ni mong gamayng handa. Pamikahuman, magluto pa kog spaghetti. Then yung adobong manok. Pero naluto na yung adobong baboy. So ayan. Luto na ang adobo. So karon chicken adobo na naman, pero wala pa naluto guys. So here. Pakuluan pa guys kay medyo gahi pa. Spaghetti pamaba. So, ayan, simple lang. Importante healthy tanan, di ba? Nagluto kog spaghetti diri sa gawas, maong nag face mask ko kay bawal pa tayo magpa-aso or no. So mao ning spaghetti, magluto tag simple nga spaghetti guys. Yan. Pero nagkaluto ani, I mean ka humok ani nga spaghetti, mobalhin ko aring sud. Sauce and corned beef. So ayan na siya guys. Later i-add natin yung pandan. Simple lang siya, wala ibang sahog, wala hotdog kasi malayo tayo sa market, so wala tayo nakabili ng hotdog. So yan lang, ibalik lagi po ng dating dekorasyon. Happy New Year everyone. Happy New Year everyone. So mao ni mo handa guys. Happy New Year, everyone! Cheers! Happy New Year! Welcome 2025! Of course naman guys, isama natin yung loved ones natin. So, nag-video call kami and New Year, 12 PM. So, tinawagan ko siya. So, sobrang happy naman niya. Yeah, Happy New Year. Happy New Year, everyone!